W Wałbrzychu znacząco wzrosną opłaty za parkowanie. To już właściwie pewne. Od połowy października w Wałbrzychu będziemy więcej płacili za parkowanie. Rada Miejska 30 września przegłosowała uchwałę w tej sprawie. Radni nie byli jednomyślni, bo 4 było przeciw, 2 nie oddało głosu, 2 było nieobecnych, ale aż 17, głównie tych skupionych wokół prezydenta Szełemeja, było za podwyżką. Zatem niebawem w pierwszej strefie parkowania za godzinę postoju zapłacimy nie jak dotąd 3, ale już 4 zł. W drugiej strefie opłata wzrośnie z 1,5 zł na 2. Więcej trzeba będzie zapłacić za abonament. Ten dla każdego chętnego w pierwszej strefie będzie kosztował już nie 250, a 330 zł za miesiąc, czyli 800 zł za kwartał. W drugiej strefie cena wzrośnie ze 150 zł na 200, czyli 500 zł za kwartał. Za abonament dla mieszkańców trzeba będzie zapłacić za pierwszy pojazd nie 50, a już 100 zł za rok. Za drugi pojazd trzeba będzie zapłacić nie 100, lecz 250 za rok. Przy ulicy Sokołowskiego, przy szpitalu, opłata za abonament wzrośnie z 50 na 60 zł za miesiąc i ze 100 zł na 130 za kwartał. Prezydent Szełemej, choć nieobecny na sesji, poparł uchwałę.